Кӕй адзӕбӕх кодтай, уыцы рынчынтӕй арфӕйы ныхӕстӕ фехъусын алы дохтырӕн дӕр у ӕхсызгон. Хӕмӕтаты Марат афӕдзы ӕрдӕг кусы Дзуары хъӕуы фелсырон-акушерон пункты. Раздӕр уыд хирург горӕты рынчындоны. Сфӕнд кодта «Земский доктор» программӕйы бацархайын. Дзуары хъӕуы цӕрджытӕ сӕ дохтырӕй разы сты. Куы бахъӕуы, уӕд ӕвӕстиатӕй фӕтагъд кӕны медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дзуарыхъӕуы фелсырон-акушерон пункты цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц дӕсгай азты. Ӕрӕджы хъӕумӕ дохтырӕй кусынмӕ ӕрцыд Хӕмӕтаты Марат. Адӕмӕн сси уарзон. Ныр амбулаторимӕ ӕппындӕр кӕй нӕ хъӕуы, уыдон дӕр сӕ фӕндаг ауылты ракӕнынц. Марат раздӕр горӕты рынчындоны хирург уыд. Уый фӕстӕ бацархайдта национ проекты. Ӕрцыд хъӕумӕ. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй ам адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дзуапп дӕттын хъӕуы ноджы бӕрнондӕрӕй. Начиная от травм, заканчивая болезнями терапевтические, хирургические, травматологические. За эти полтора года, конечно, мне стали близкими люди из Варикала. Я их уже практически всех знаю, тем более хронических больных. Мы к ним периодически ездим на вызова. Врач общей практики, зӕгъгӕ, специализаци хӕрзӕрӕджы фӕзынд. Алцыдӕр чи зоны, ахӕм дохтыртӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты хъӕуты цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та хӕххон районты чи цӕры, уыдонӕн. Марат дӕр ӕй ӕмбӕрста, терапевт куыд хъӕугӕ у, уый, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта амбулаторийы кусын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс бакӕнӕн ис ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Бытовые проблемы у нас есть, небольшие бытовые проблемы. Мы, как вы видите, у нас новый ремонт, но пока мы не дошли до фасада. Нам нужно отремонтировать фасад. Ну, получается, не очень красиво. Отремонтировали интерьер, а экстерьер еще не готов. Марат йӕ пациенты фарсмӕ ӕрбалӕууы сӕ зын сахат. Цалдӕр сӕдӕйы йын сты. Ӕмдыхӕй тох кодтой чысыл цӕфтимӕ ӕмӕ суанг пандемийӕимӕ дӕр. Зын куыст уыд уыцы рӕстӕг. Уӕлдайдӕр та низ дыккаг хатт куы апарахат, уӕд. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъуыд, цӕмӕй низимӕ хи хъаруйӕ ма тох кӕной. Ӕмӕ йын бантыст. Ныр цалдӕр мӕйы фӕстӕ пациенттӕ Маратӕй стыр бузныг сты. Арфӕ йын кӕнынц, йӕ куыстмӕ афтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсы, уый тыххӕй. Нӕ дохтыр Маратӕй стӕм тынг бузныг. Рынчынмӕ ацӕуын хъӕуы, ӕнӕ фӕзивӕгӕй рынчынмӕ бацӕуынц хӕдзармӕ дӕр. Ардӕм исчи ӕрбацӕуа, ам дӕр афтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг мӕхи удӕй зӕгъын, что дӕн тынг довольный. Ӕрмӕстдӕр сӕ иу бакаст, сӕ иу рӕсугъд сныхасӕй дӕр адӕймагы дзӕбӕх кӕнынц. Пациенты фидарӕй уырны, хъӕуы медицинӕйы райрӕзт фидӕны аразгӕ кӕй у Мараты хуызӕн дохтыртӕй. Ӕппынӕдзух кусы йӕхиуыл. Ацы куысты фӕстӕ рад фӕхӕссы медицинон хайады, уый фӕстӕ та ногӕй ӕрыздӕхы фелсырон-акушерон пунктмӕ. Кӕд ыл стыр хӕс ӕвӕрд ис, уӕддӕр дохтырмӕ ис бӕллиц ацы амбулаторийы хирургийы исӕнуат саразын. Ныридӕгӕн ын бӕстыхайы бынат дӕр ис. Зӕрдӕ дары, тагъд ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ райсын йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Уӕд ын фӕуыдзӕн амбулаторийы мидӕг рог операцитӕ кӕныны фадат. Уазиты Зӕлинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.